Czyść go z bani, ty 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 czyść go z bani. Rozpocznij mecz i zaraz Pazdan cię rozłoży. Czyścił nie takich jak ty, szybko kończyli na podłodze. Przyjrzyj się też braciom mym, bo z was wycisną zimny soczek. I weź ten nażelowany ryj, bo na twoje fochy już patrzeć nie mogę. Wyczyścimy was jak Karim konta za film porno. Będziecie bezradni, tylko nie płacz po meczu, mordo. Stawiaj kupon i po meczu z radości skacz, bo jest Pazdan, jest zabawa. Ram pam brama. Milik bez formy, więc się ciesz. Wbije jedną, a nie 5. Kuba zrobi resztę, la la li na niego graj. La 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 li na niego graj. La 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 li na niego graj. Pazdan nad tobą, Pazdan nad tobą. Plecy się robią, plecy się robią. CR się dziwi, co to za ziomek z łysą głową. Wszędzie mu wiesza z nogą. Portugalczycy już się boją. Pazdan nad tobą, Pazdan nad tobą. Plecy się robią, plecy się robią. CR się dziwi, co to za ziomek z łysą głową. Wszędzie mu wiesza z nogą. Portugalczycy już się boją. Stoi naprzeciwko gościu z łysym czołem i ma sfrustrowaną bandycką twarz. To Pepe z Realu z opinią niedobrą. Zobaczymy, czy lewemu radę dasz. Dzisiaj w polu karnym zrobi z tobą balet, więc nie próbuj w drogę wchodzić mu. Już ci kiedyś wsadził pakiet 4 bramek, więc módl się, by tego nie powtórzył znów. Ten gość obok niego to jest właśnie Kuba. Strzelił na tym Euro 2 bramki już. Bój się, bo tym razem znów mu się uda, nam dając zwycięstwo, a wam dupy ból. Chciałbyś mu przeszkodzić, lecz jesteś za krótki. W powietrzu czuję strachu twego smród. Jedyne co dziś możesz to robić symulki. Zrobić z ciebie wiatrak, polski król. Pazdan nad tobą, Pazdan nad tobą. Plecy się robią, plecy się robią. CR się dziwi, co to za ziomek z łysą głową. Wszędzie mu wiesza z nogą. Portugalczycy już się boją. Pazdan nad tobą, Pazdan nad tobą. Plecy się robią, plecy się robią. CR się dziwi, co to za ziomek z łysą głową. Wszędzie mu wiesza z nogą. Portugalczycy już się boją. Ale się spociłem, ja pierdolę. To 6 minut? No.